On recevude assistance humanitaire d'urgence. Ça fait tellement pitié de voir la situation de l'enfant. Boobo on no. O wullay on. Pete boobo on tan ɓitta ɗum, fita ngati boobo on na. Musidɓe, onon wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence, regardez la situation de l'enfant. On ɗo sori. Je. Ko ni wiya. Na? Haa nde naɓat ko laptaan. Ye, wango. Musidɓe, onon wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal, mi yetti on muraadu moƴƴuɗo. J'invite les partenaires de confiance de nous aider dans l'urgence pour sauver l'enfant. La tête, elle est vraiment lourde. Franchement, yo Allah wala subhanahu wa ta'ala okkor en feere mum. E konto hoɗɗon? Waaw. Boobo heɓi duuɓi jelu ma lebbi jelu? 7 mois, c'est ça? Oh là là. Ɗum fof ko arna ɓa boobo ngal laptan, non? Ay, on emo ngal laptan, ko ɗum ɓe gila ɗum? Musidɓe, oɗo wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, nokkal ka wonti ɗon, ko anndingol ɗon, haray ɓe ɓiɓɓe wonɓe heɓide ɓe o hydrocéphalie, haray no wondi e charge muraadu moƴƴuɗo, ko anndintingol musidɓe ɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence fof. Hara hay ko tambagol taw boobo on ko charge molanaaɗo fii neene makko, hara ko muraadu moƴƴuru. Parce que on tini to wata jooni non ha wonɗo tambaade on duwa so njike wonaa non fii kañum boobo marɗo ɗum ɗo on. Hara meɗen tori ballal musidɓe, on va sauver l'enfant. On va sauver l'enfant. Tori comi jeejo no julɗo jeejirte. On va essayer de sauver l'enfant. Regardez la tête de l'enfant. Ça fait pitié, hein? Ça fait très pitié. Musidɓe hawtindiren, parce que ɗon anndi appareil yeeyeteeɗon tun fii hoore nden. Il faut au moins ɓenna en 17 millions. Et à l'hôpital, on avait au total acheté à la pharmacie un plan on 14 millions. Donc, haray fii ko ñawndirtee ko ɗum ɗon haalaaka fii mum. Haray meɗen tori ballal. Oh là là. Waawde muyde seeɗa.